Au Japon, on n'a pas de terre, mais on a de l'eau. En France, on n'a pas de pétrole, mais on a des idées. Et si l'on combine les deux, ça donne ça. Des centrales solaires sur l'eau, ici dans la région de Tokyo. C'est la plus grande au monde et c'est une PME française Ciel et Terre qui l'a conçue et construite. Sur un réservoir d'eau pour la riziculture, il y en a 20 000 de ce type au Japon. Elle produit 7,5 MW, la consommation électrique de 2200 foyers. Notre première idée est venue sur l'étang de Berre. On s'est dit, à côté des grosses usines, ça ne gênerait personne d'installer des panneaux solaires. Le projet sur l'étang de Berre n'est toujours pas fait, mais voilà ce projet japonais. Au début, on était un peu sceptiques. C'était la première fois, combien de lignes, combien de panneaux, on ne savait rien du tout. Mais assez vite, on a été convaincus. Une des principales qualités de la technologie de Ciel et Terre est sa simplicité. Les panneaux solaires sont fixés sur des flotteurs en plastique fabriqués en Corrèze qui s'emboîtent les uns dans les autres comme des Legos. En quelques semaines, on installe donc une centrale comme celle-ci avec un autre avantage en bout de course. À la fin de la vie de cette centrale, qui sera au bout d'une vingtaine, trentaine d'années, on pourra tout démonter et laisser le site comme si il n'y avait jamais eu de centrale. Cela signifie une nouvelle philosophie de la production d'électricité. Parce que les réservoirs sont relativement petits, la production de ces centrales flottantes sera aussi limitée. L'idée est donc de produire pour la consommation locale dans une myriade de petites installations alternatives aux grandes centrales. Suite à l'accident de Fukushima, on a pris conscience, nous les Japonais, du problème de l'énergie. Nous avons donc dû réfléchir à d'autres sources. Et la conclusion, c'est le soleil et le vent. Ce sont les seules sources que nous ayons. Ciel et Terre a une vingtaine de projets au Japon et ailleurs, mais rien en France, comme quoi on n'est jamais prophète dans son pays.